Hello, muntina um ka nam mite ho jouse, nabonchauvin nilhah pha. Tuni khu lhajing nisim getna dingin jong, thuman tam, gal hi itih le kichai ding ham ti, Eimi Times editorial a kon ana ngai kit u hite. Tuchung tolgal hi mi atamjon akichai ding, angalal ding ginchat aum e. Ahinlah hichea kon platform kisem nom le ama ding gelna galbol hon vang gal kichai ding hi adeilou diu ahi. Hetthei khat chu Meitei society hi Kuki-Zo society sanga cheh achao jo maithei ahiuvin. Amaho hi mihem atam in, chule aching le athem jong tam ahiuve. Vetsahna dingin imalam jousea mihem ninglhingsetna um ahiuvin. Hijeh chun amaho society sunga platform mu theina dinga hi Meitei radical group ho hin nasatah a amaho society control abol theina dinguva gal hi kichai hih jongle khoh asah lou u hi danin akilang e. Chukit le hitobang galbol ding dei miho tosot le limbol ding state force um kit ahijeh in amaho dinga lunggimna ding umlou, neh le chah sil le chen a jong aboina diu umlou ahi mai in. Hijeh a chu gal a kilep a Meitei society control bol a thinglhang gam lahdoh ding hi atuppi pen u hile akilom e. Manipur kiti gam hi nam thum ti chu Meitei, Kuki le Milong ho chenkhomna gam ahin, hiche kah lah a hi Muslim ho jong ainouja phagam dan ahitauve. Gal hi nikhat le kichai tei ding ahin, ahinlah ipi iti kichai ding ham akichai ding dan hi seithei ahi naipoi. Meitei humhal hon amaho thingnoi le state force jaona a gal hi ahin jo le Kuki-Zo chate hi apu apao gam a soh le kol a pang diu ahin. Kuki-Zo chate ho hin hitobang miho a kon kihuhdohna dinga kivaihomna ahin mu thei u le adamna diu hintin, chule Meitei society sunga adam theilou ding natna kibe din ginchat aum e. Tuhin Manipur Chief Minister hin khatvei le khat asei, aban le adang asei tobang danin akilangin, Kuki-Zo chate kah lah a hi sagu asei a, ama hin atoumun avettoh akilou kit jin ahi. Manipur Assembly a MLA ho le CSO lamkai ho toh kakimuto e ati thei le, ichan gei ham vang chu Kuki-Zo chate lah a mi anei e ti chu aphongdoh in ahi. Gal le tol laitah a hin Kuki-Zo chate lah a hin gao thusei ding atam kit in, gal hi kijou ding ahi tin mipi ijat ham alhamon kit un, dih maithei, dihlou maithei, koima ahechen ding umlou lai ahi. Pathen in mi apanpi dan hi mihem seithei ahipon. Ahinlah Bible a kon Israel te galbol dan akivet le, galbol ding kigontupna neilou a vaikon ho alolhing pon. Kigontupna anei uva Pathen alunglhai teng le bou gal ajo jiu ahi. Chule hiche gal kichaina dinga hi referee hin mut ding hi Central Sorkar a Home Ministry hung hi ding hile akilom in. Meitei ho hi achalhoh nau toh kithoa thutan ding hile, Kuki-Zo chate hi kivaihomna tum khat peh dinga lomtah chu hung hi dingin akilang e. Ahinlah hitobang kivaihomna dinga Union Territory ahilouleh state ahin semna diuva hi, tulaitah BJP in state sorkar apoh lai u hi kilem lheh jongle akilem louna ding jong um kit ahijeh a hi, Home Ministry hin state sorkar henga kichampi tauvin tia atinse hidiu ham ti jong ginmo thei in aum kit in ahi. Chule hiche gal hi asot laisea Kuki-Zo mipite jong hi satal sadah abang kha diu em ti jong hi geltheipi khat in aum jin. Ahinlah hitobang hin bol aum khah le vanin akivet ding hitante. Ijemtia thulhum lhah khat umlouva gal hi akichai le, First World War kichaina ding abol uleh, Second World War kipatna ahi kiti tobanga chu, chenna leiset bitlouva gal kichai ding hi gal masang tobang mama hung hi dingin akilangin ahi. Gal kichaina ding hi chini a khanthei hinte. Bul le bal kicheh umlouva, kinah kibouna suhbeiya, mengcha maiphit tho ding le, Kuki-Zo mipite dinga, chenmun gimun kicheh semdoh ahi jou teng, kichamna hiche teni hi hung hithei dingin tahsan aumin ahi. Hijeh chun jungkho det jojo chun gal hi amano ding tina ahijeh in, gelgil angai lheh e ti chu, tuni khu lhajing nisim 8, 2024 a dinga, thuman tam, gal hi itih le kichai ding ham ti, Eimi Times editorial a kona ihin simdoh theiu hichan chu hitante, nabonchauvin mangpha.